Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil wahidi fi dzatihi wa sifatihi alladzi ba'atha sayyidana Muhammadan lil khalqi bitauhid bibahiri ayatihi. Wassalatu wassalamu ala urusir rusuli wa sayyidi kulli man laka alaihi siyadah wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ina lahum fil husna wa ziyadah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Ila hadratin nabiyil mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa auladihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihil kiram, wa thumma ila hadrati musannifi hadzal kitab. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Kitab Fathul Majid. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi'ulumihi wa bi asrarihi fid dharaini amin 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 ya rabbal alamin. As-sifatu utawi sifat at-tasi'atu kang kaping 9, al-wajibatu kang wajib lahu kedue Allah Ta'ala iku al-ilmu sifat ilmu. Sifat wajib Allah yang ke-9 yaitu sifat al-ilmu, yang artinya maha mengetahui. Wa huwa utawi al-ilmu iku sifatun sifat lahu kedue Allah Ta'ala azaliyatun kang bangsa azali, maujudatun kang wujud, qaimatun kang jumeneng bidzatihi sebab dzati Allah Ta'ala, yang kasyifu kang dadi jelas lahu marang Allah biha sebab sifat ilmu apa kullu ma'lumin saben-saben perkara kang maklum, aima min sya'nihi aima tegese barang iku min sya'nihi tetep setengah saking kebiasaan imah ayu lama utawi yen to den weruhi apa semah. Wa huwa utawi maklum iku kullu wajibin kabeh perkara kang wajib, wa kullu jaizin lan kabeh perkara kang wenang, wa kullu mustahilin lan kabeh perkara kang mohal, ingkisyafan kelawan jelas, taman kang sampurna, la yahtamilu kang ora nanggung apa ingkisyaf, an-naqidha ing apa kang dadi arane, biwajhin kelawan babar pisan. Wa huwa sifatun lahu ta'ala
azaliyatun mawjudatun qaimatun bidzatihi ta'ala. Sifat ilmu yaitu suatu sifat Allah yang azali, adanya sebelum apapun ini ada. Sifat al-ilmu ini ada. Apapun belum diciptakan oleh Allah, siapapun belum diciptakan oleh Allah, sifat al-ilmu ini sudah ada. Itu pengertian azaliyatun. Jadi sifat Allah yang ke-9 al-ilmu ini termasuk sifat yang azali. Maujudatun qaimatun bidzatihi ta'ala, dan ada secara nyata sebab zatnya. Sifat ilmu ini ada ya sebab zatnya Allah. Seandainya zatnya Allah tidak ada, sifat al-ilmu juga tidak ada. Jadi adanya sifat ilmu ini ya karena sebab adanya zatnya Allah. Dengan sifat ilmu ini Allah mengetahui semua perkara yang wajib, perkara yang jaiz, dan perkara yang mustahil secara sempurna dengan sejelas-jelasnya. Dengan sifat ilmu ini Allah itu mengetahui segala hal, segala perkara yang berkaitan dengan sifat yang wajib. Artinya perkara itu wajib adanya. Juga mengetahui perkara yang jaiz, artinya perkara itu boleh ada, boleh tidak. Dan mengetahui semua perkara yang mustahil, artinya perkara itu tidak boleh ada. Dan mengetahui tiga hal tadi dengan secara sempurna, dengan sejelas-jelasnya. Tidak ada keraguan sama sekali. Jadi Allah mengetahui segala hal itu dengan secara sempurna dan juga dengan sejelas-jelasnya. Itu pengertian daripada ilmu. Fakharaja mongko kejaba bitami kelawan dawu atam apa adzannu penyono wasyakulan mamang wal wahmu lan panyipta. Fakullun mongko utawi saben-saben siji, maksudnya saben-saben siji niku adzan, asyak, al wahmu mintil kasalasati kang tetep saking mengkono-mengkono telu iku mustahilun mohal alaihi ing atasi Allah Ta'ala. Kata sempurna di sini menunjukkan bahwa Allah mengetahui segala sesuatu tanpa diliputi dzon, keraguan, dan waham sedikit pun. Tadi kan dikatakan bahwasanya Allah itu mengetahui segala hal secara sempurna dengan sejelas-jelasnya. Ini menunjukkan bahwasanya Allah itu mengetahui segala sesuatu tanpa diliputi dzon. Dzon ini artinya ya masih ada keraguan antara yakin dengan ragunya, itu masih besar keyakinannya, masih besar yakinnya. Dzon itu kayak ngenten loh, gambaran dzon itu. Ada dua hal yang berbeda, dan dua hal ini terdapat asumsi dalam hati kita antara yakin dan ragu-ragu. Cuman yakinnya ini lebih kuat.
yakinnya 70%, keraguan-raguannya hanya 30%. Itu dzon. Ya, keraguan-raguannya lebih kecil, masih lebih kuat apanya? Keyakinannya. Syak ini juga keraguan-raguan. Ya, cuma meragukan dua hal ini tanpa mengunggulkan salah satu di antara keduanya. Dua hal ini yakinnya 50%, ragunya juga 50%, 50-50. Yakinnya 50%, terus keraguan-raguannya juga 50%. Niku syak. Sedangkan wahmun, al-waham ini juga ragu. Cuman keraguannya ini lebih besar daripada yakinnya. Ya, bisa digambarkan kalau waham itu kalau nilainya 100%, yakinnya hanya 30%, ragunya 70%. Niku waham. Ya, waham. Kalau al-ilmu ini secara sempurna dan jelas tanpa ada keraguan sama sekali. Jadi 100% itu yakin, tahu tanpa ada keraguan. Ya, makanya dzon, syak dan waham ini adalah hal yang mustahil bagi Allah. Jadi kalau Allah itu mengetahui apapun, itu pasti tahunya sempurna dan jelas sejelas-jelasnya. Tidak ada keraguan-raguan. Baik itu dzon, ragu-ragunya itu secara dzon, syak ataupun waham. Paham nggih? Kenapa Allah itu sifat ilmunya Allah itu tidak berhubungan dengan dzon, syak sama waham? Ya karena masing-masing dari ketiga sifat itu tadi ini mustahil bagi Allah. Nah, kalau ilmunya Allah ini masih berhubungan dengan dzon, syak atau waham, ya Allah mengetahui apapun itu nantinya tidak akan sempurna. Allah mengetahui apapun itu dengan tidak sejelas-jelasnya. Nanti bisa jadi tahunya hanya 70% atau 50% atau hanya 30%. Makanya ketiga hal tadi ini termasuk perkara yang mustahil atau hal yang mustahil bagi Allah. Tidak mungkin Allah itu dzon, syak ataupun waham. Li'annaha krana setuhune tilkas salasa iku la yasulu ora bisa hasil biya sebab salasa apa al inkishafu jelas atamu kang sampurna. Ya karena ketiga hal itu tadi menyebabkan Allah itu tidak akan mengetahui dengan secara sempurna. Wa khara jalan kejaba biqaulihi kelawan daune Kyai Musannaf rupane layah tamilu dawu layah tamilun naqidha. Apa at-taqlidu taklid. Falaisa mongko ora ana sapa Allah taala Gusti Allah taala. Iku muqallidan anut li ghairihi marang liyane Allah. Li anna taqlida krana satune taklid alaihi ing ngatasi Allah iku muhalun muhal. Li annahu krana satune taklid iku yuqbalu
Den trimo apa si taklid an-naqidha ing apa kang dadi lawane bitaskiki musakkikin kelawan den mamangakene wong kang mamangaken sehingga fala yahsulu mongko ora jelas ora hasil sebab kelawan taklid opal ingkisafu perkara kang den weruhi atamu kang sampurna. Kalimat layah tamilun naqidha artinya tidak mengandung kata yang menjadi lawannya. Ini untuk menolak taklid. Taklid itu artinya mengikuti pihak lain. Artinya Allah mengetahui sesuatu itu bukan atau tidak mengikuti selainnya. Jadi Allah itu mengetahui apapun itu tidak atau bukan mengikuti yang lain. Ya, tidak ada unsur taklid Allah itu melok liyane dikandani liyane. Jadi mengetahui apapun tidak dengan sebab taklid, tidak. Nah, kalau Allah itu mengetahui apapun dengan cara taklid, mengikuti yang lain, mengikuti pihak lain, ya pasti Allah ini tidak akan bisa mengetahui apapun dengan secara sempurna. Lah nek sing dieloki niki werone mung 50%, ya secara otomatis sing nderekaken informasi ini akan mengetahui informasi itu juga hanya 50%. Kalau yang diikuti sumber informasinya itu hanya 30%, ya tidak jelas dan informasinya tidak sempurna, maka kita yang menerima informasi itu ya juga hanya 30%. Allah tidak seperti itu. Jadi Allah mengerti apapun itu dengan tidak melewati taklid. Walahu lan iku tetep keduwe sifat ilmu. Ta'allukun utawi ta'alluk tanjiziyun kang bangsa tanjizi. Qadimun kang qadim. Wa huwa utawi ta'alluk iku ingkisyaful wajibati. Jelase kabeh perkara kang wajib wal mustahilati lan kabeh perkara kang mohal wal jaizati lan kabeh perkara kang wenang lahu kagem Gusti Allah Ta'ala. Sekarang hubungannya sifat wajib Allah yang berupa sifat al-ilmu, hubungannya sekarang. Sifat Allah al-ilmu itu memiliki ta'alluq tanjizi qadim. Artinya hubungan dengan hal-hal yang telah diketahui, yang telah terlaksana sebelum makhluk wujud. Ini artinya tanjizi qadim. Oke, apapun hal-hal yang telah diketahui dan yang telah terlaksana semua makhluk sebelum wujud. Ini hubungannya sifat al-ilmu ini memiliki ta'alluq yang namanya ta'alluq tanjizi qadim, yaitu diketahuinya segala hal yang wajib, jaiz dan mustahil oleh Allah. Jadi Allah itu mengetahui segala hal yang wajib, mengetahui segala hal yang jaiz, mengetahui segala hal yang mustahil. Sebelum apapun ada, sebelum apapun diciptakan oleh Allah.
Dadi sakderenge apa ae ki ana, sakderenge apa ae diciptakno kali Gusti Allah. Allah itu sudah mengetahui apapun. Apapun yang wajib, apapun yang mohal, dan apapun yang jaiz. Ini ta'alluqnya sifat al-ilmu, yaitu ta'alluq tanjizi qadim. Jadi segala hal belum diciptakan, Allah itu sudah tahu mana nantinya yang wajib dan mana yang nantinya mohal dan mana yang nantinya jaiz. Fal wajibatu mongko utawi perkara kang wajib iku kadzatihi kaya dzate Allah wa sifatihi lan sifate Allah. Wa makna ta'alluqihi utawi artine sambungane sifat al ilmu bidzatihi kelawan dzate Allah wa sifatihi lan sifate Allah iku annahu satune Allah iku ya'lamu pirsa sapa Allah annaha ing satune zat wa sifatihi iku qadimatun dingin dhisik tanpa kawitan wajibatul wujudi tur kang tetep wujute layat ra'u kang ora teka alaiha ing atasi zat apa al-adamu sifat adam. Artinya zatnya Allah itu tidak kedahuluan, tidak ada. Wa anna dzatahu lan satune dzate Allah iku laisat ora ana apa zat iku fi makanin tetep ing dalem panggonan wala yamurru lan ora lewat alaihi ing atase zat alaiha ing atase zat apa zamanun mangsa. Sekarang pengertian ta'alluq atau hubungan sifat ilmu dengan zatnya Allah. Napa hubungannya sifat ilmu kali zate Gusti Allah niku? Bahwa sesungguhnya zat dan sifat Allah itu qadim. Zate Allah, sifate Allah, sedaya sifat-sifate Allah itu sifatnya qadim. Qadim itu artinya dahulu dan adanya tidak didahului dengan tidak ada. Niku qadim. Pasti adanya. Zat Allah niku pasti adanya dan harus ada. Tidak pernah tidak ada dan tidak akan pernah tidak ada. Paham ya? Zate Gusti Allah niku mesti ana. Gak mungkin nek gak ana. Dan selama-lamanya tidak akan pernah tidak ada, terus ada. Niki hubungane zate Allah yang berkaitan dengan sifat ilmu. Allah tahu itu. Gusti Allah niku nyumerapi zate uga nyumerapi sifate. Nek zate niku mesti ana, gak mungkin nek gak ana, uga gak mungkin nek dan tidak akan pernah tidak ada. Sesungguhnya dia mengetahui zatnya. Allah itu mengetahui zatnya dewe. Tidak di tempat manapun dan tidak didahului masa dengan mengetahui. Jadi zate Gusti Allah gak butuh panggonan dan juga tidak dilewati oleh masa. Mergo nek sak liyane Gusti Allah itu zatnya pasti dilewati oleh masa, dari masa ke masa. Ya, makanya yang tadinya tidak ada terus ada,
setelah ada ditiadakan, ini artinya dilewati masa dia. Makanya wonten istilah akan indah pada masanya, wonten niku. Ya karena semuanya itu dilewati oleh masa. Karena semua itu sudah ditakdirkan oleh Allah. Wa ya'lamu lan pirsa sapa Allah anna qudratahu ing sedune sifat kudrate Allah iku amatu tasarrufi sumrambah tasarufe utawa lakune. Sesungguhnya kudrat atau kekuasaan Allah itu luas dan menyeluruh tanpa batas. Ya, tidak dibatasi. Kalau selain Allah kekuasaannya pasti terbatas. Ya, berkuasa ya ketika menjabat, tapi kekuasaannya itu pasti ada masanya. Nek pun boten jabat ya wis gak duwe kekuasaan. Kalau Allah tidak. Kalau kekuasaannya Allah itu luas tanpa batas, boten kena dibatasi. Okay. Nah, gubernur ya kapasitasnya mung wilayahe nggih, wilayah kekuasaannya ya hanya untuk seprovinsi. Presiden ya kapasitasnya mung sak negara, sudah tidak punya kekuasaan di negara yang lain. Itu artinya dibatasi dan tidak menyeluruh kekuasaannya. Tapi Allah kekuasaannya itu luas dan tanpa batas. Wa makna ta'alluqi ilmihi utawi artine sambunge sifat ilmune Allah Ta'ala bil mustahilati kelawan pira-pira perkara kang mohal iku annahu satune Allah iku ya'lamu pirsa sapa Allah annal mustahila ing setuhune perkara kang mohal kasyariki kaya anane sekutu iku la ta'ata ora kongang apa wujuduhu wujude syarik li annahu krana setuhune kelakuan iku la wujida lamun den wujudaken apa se syarik latarot taba mongko yakti timbul alaihi krana syarik utawa mustahil apa fasadun kerusakan azimun kang agung. Laukana lamun ana iku fihi ma tetep ing dalem langit lan bumi apa alihatun pangeran utawa sesembahan illallahu kang sakliyane Allah la fasadata mongko yakti rusak apa se bumi lan langit atau langit lan bumi. Sekarang pengertian ta'aluk sifat ilmu dengan hal-hal yang mustahil. Hubungannya sifat ilmu dengan hal-hal yang mustahil ialah sesungguhnya Allah mengetahui hal-hal yang mustahil seperti sekutu baginya yang tidak bakal ada untuk selama-lamanya. Sebab apabila sekutu itu ada, maka pastilah timbul kehancuran yang luar biasa. Pun ngenten hubungannya sifat al-ilmu dengan yang mustahil itu gini. Allah itu juga mengetahui hal-hal yang mustahil. Seperti contoh mustahil ini apa? Perkara yang mustahil ini ya seperti sekutu. Sekutu ini kan termasuk perkara yang mustahil bagi Allah. Nah ini Allah tahu apa yang mustahil baginya, itu tahu. Dan sifat mustahil ini tidak bakal ada untuk selama-lamanya. Kenapa sifat mustahil ini tidak bakal ada selama-lamanya? Ya sebab kalau sifat mustahil ini ada, pasti akan menimbulkan kehancuran yang luar biasa.
lawujida latarattaba alaihi fasadun azimun. Makanya teng Al-Qur'an dipun aturaken laukana fihi ma'alihatun illallahu lafasadata. Apabila ada di langit dan di bumi Tuhan selain Allah, maka hancurlah langit dan bumi ini. Makanya sekutu itu mustahil bagi Allah, dan Allah mengetahui perkara yang mustahil baginya. Kenapa Allah tidak punya sekutu? Ya karena dengan adanya sekutu ini langit dan bumi akan hancur sehancur-hancurnya. Walaupun pengertiannya hancur bukan hancur binasa, hancur terus rusak, enggak. Bisa jadi akan berubah bentuk ataupun akan berubah posisi. Jenengan mulai lahir nganti tekan sakniki, jenengan semerap langit lah wujude ya ngono iku nggih. Terus posisinya juga kan masih tetap sampai sekarang. Kan enggak ada perubahan. Jenengan nggih dereng nate langit nggo ndisor utawa bumi nggo dhuwur. Kan boten. Nah, seandainya Tuhan itu ada dua atau lebih dari satu, itu pasti berpotensi akan berubah. Ya, wujudnya langit pasti akan dirubah, posisinya langit pasti akan dirubah. Ya. Menungso mawon angger ganti pimpinan mesti ganti aturan. Pasti ada aturan baru. Ya, dari masa ke masanya itu pasti ada aturan-aturan baru. Wa lam lan warwasira wa makna ta'alluqihi utawi maknane ta'alluqi sifat ilmu, persambungane sifat ilmu bil jaizati kelawan pira-pira perkara kang wenang. Iku annahu satune Allah iku ya'lamu pirsa sapa Allah ma ing barang yujadu kang wujud apa ma minha saking jaizat wa malan barang la yujadu kang ora wujud apa ma. Sekarang pengertian ta'alluq atau hubungannya sifat al-ilmu dengan hal-hal yang jaiz ialah bahwa sesungguhnya Allah itu mengetahui segala sesuatu yang ada dan segala sesuatu yang belum ada. Allah tahu apa yang sekarang sudah ada ini atau yang belum ada, tahu. Dengan tanpa batas pengetahuannya dan mengetahuinya dengan secara sempurna dan sejelas-jelasnya. Apa sing wis ana karo apa sing durung ana, sing jange kate dionokno, Gusti Allah ngertos. Nah, dengan ini kula jenengan iki kudu yakin nek Gusti Allah itu memang Maha mengetahui dan pengetahuannya Allah itu sempurna, dan ketika mengetahui apapun itu dengan sejelas-jelasnya dan tanpa batas. Wa lam lan warwasira anna ilmahu ing satune sifat ilmune Allah Ta'ala iku ya'lamu iku yuk lamu ya. Iku yuk lamu kinaweruan uta den weruhi bihi sebab sifat al ilmu apa al kulliyatu kabeh perkara kang kulli wal juz'iyatu lan kabeh perkara kang juz'i fayalamu mongko pirsa sapa Allah ma ing barang fil ardi kang tetep ing dalem bumi min jibalin bayane saking pira-pira gunung wa asjarin lan pira-pira wit-witan wa nabatin lan pira-pira cecukulan nek bangsa kula nan tetukulan
wa ya'lamu lan pirsa sapa Allah kam ing pira ae fil ardi kang tetep ing dalem bumi minam latin bayane saking semut warom latin lan pasir. Dadi romlah niku maknane napa? Pasir. Wasajaraten lan wit-witan wa warokotin lan gegodongan wa ya'lamu lan pirsa sapa Allah maing barang fis samai kang tetep ing dalem langit kadzalika kaya mengkono-mengkono ma fil ardi. Ketahuilah sesungguhnya sifat ilmu Allah itu meliputi segala sesuatu. Jadi sifat ilmunya Allah itu meliputi segala sesuatu. Pengertian meliputi itu ya artinya tanpa batas sudah. Tidak ada batasan-batasan untuk sifat ilmunya Allah atau pengetahuannya Allah. Dengan sifat al-ilmu segala sesuatu yang kulliyat dan juz'iyat diketahui olehnya. Dengan sifat ilmu itu Allah mengetahui segala sesuatu yang kulliyat dan juz'iyat, baik mengetahuinya itu secara global maupun secara tidak global. Allah mengetahui segala sesuatu yang ada di bumi dan apapun yang ada di langit. Contoh, Allah mengetahui apa-apa yang ada di bumi ini, apa ae sing ana bumi niki weruh Gusti Allah. Beda kali menungso. Menungso niku kadang saking sogene ngantek ada aset yang tidak diketahui nggih. Saking sogene niku duwe tanah ratusan hektar nggo endi niku ngantek garo, kadang ngantek gak eling. Ditakoni, jenengan itu punya aset apa saja? Ya ada yang ingat, ada yang tahu, dan ada yang tidak saya ketahui. Nek Gusti Allah mboten. Allah tahu segala hal yang ada di bumi dan apapun yang ada di langit. Tidak ada yang tidak diketahui. Coba nek umpamane ono sing gak diweruhi karo Gusti Allah. Pamane hewan yang paling kecil napa? Tengu pamane. Pamane tengu niku dilalekno karo Gusti Allah, lak mati kabeh. Gak mangan. Nggih. Nah menungso sak menten kathahe nggone iku ya gak karu-karan manggone. Ya gak ana sing kelapar, gak ana sing kelaparan. Ini bukti kalau Allah itu mengetahui. Nek kira-kira Gusti Allah niku pengetahuannya itu tidak luas dan hanya terbatas, ya pasti banyak hal yang tidak ya gak keopen. Kenyataannya nopo kabeh kaopenan. Dadi Gusti Allah ngerti nggo bumi iki ana apa ae. Pamane gunung. Pira jumlahe gunung nang donya niki? Terus siji-sijine manggon nggo endi, jenenge apa? Terus nggo gunung, pamane nggo gunung nang kutha niki, nang gunung iku ana wit-witan. Wit-witan apa ae jumlahe pira? Ana kewan apa? Pasire jumlahe pira? Watune jumlahe pira? Gusti Allah ngertos. Ya, Gusti Allah tahu. Tidak ada yang tidak diketahui oleh Allah. Sama juga dengan apa-apa yang ada di langit. Allah juga mengetahui seluruhnya, baik yang kulliyat maupun yang juz'iyat. Ya, kulliyat contoh mamane nang gunung iku ana wit, ada pohon. Berapa jumlahnya? Terus di gunung itu pepohonan itu jenisnya apa saja? Niki Gusti Allah weruh sedaya. Itu artinya mengetahui secara kulliyat maupun juz'iyat. Makane waman lan utawi sapa wonge iku nafa
nyepekno sapa man, artinya mentiadakan ilmahu ing oleh mirsanine Allah bil juz'iyati kelawan pira-pira perkara kang juz'i, fahuwa mongko utawi man iku kafirun kafir. Barang siapa yang mengingkari atau menafikan ilmu Allah terhadap hal-hal yang juz'iyat, maka dia dihukumi kafir. Nek wonten menungso kok dadak gak percaya nek Gusti Allah niku weruh mengetahui hal-hal yang juz'i, hal-hal yang kecil, maka dia itu dihukumi kafir. Mergo diukur karo awake dhewe. Lah menungso ae soge duwe ngene ana sing weruh ana sing gak weruh kok. Gusti Allah ya mestine ya ngono. Gak kabeh makhluke, gak kabeh ciptaane iku diweruhi lho. Kafir nek wonten tiyang niku napa menafikan keilmuannya Allah nggih dengan disamakan dengan manusia atau disamakan dengan makhluk. Paling Gusti Allah werone ya sing pokok-pokok tok, sing inti-inti tok. Sing gak pokok, sing gak inti ya Gusti Allah gak weruh, kafir nek ngoten niku. Wa ilmuhu tawi sifat ilmune Allah taala iku ya'lamu, dan weruhi bihi kelawan sebab ilmu apa al asya'u pira-pira perkara qabla wujudiha ing dalem sadurunge wujude asya, wa ba'da wujudiha lan ing dalem sakwuse wujude asya. Pun dengan sifat ilmu Allah mengetahui segala sesuatu sebelum sesuatu itu wujud maupun sesudah wujud. Dengan sifat ilmu ini Allah itu tahu apa yang sudah ada dan apa yang belum ada, apa yang sudah wujud dan apa yang belum wujud. Allah tahu. Nek kula jenengan werone lah sing wis ana, ya kadang wis sing ana ayo garo kok. Ya apa maneh sing durung ana, sing wis ana kadang lali kadang garo kok. Nggih. Apa maneh sing durung ana. Nek Allah mboten. Apa sing wis ana karo apa sing durung ana niku Gusti Allah weruh. Fal ghaibu mongko utawi perkara kang ghaib utawa kang samar iku kal hadiri kaya perkara kang nyata. Bagi Allah itu tidak ada bedanya sesuatu yang samar ataupun sesuatu yang tampak. Karena bedane Allah niku. Karena Allah itu adz-dzahir, Allah juga al-ghaib. Allah iku zat sing nyata, Allah ya zat sing samar. Makanya apapun yang samar dan apapun yang nyata tidak ada bedanya bagi Allah. Fi haqihi ta'ala ing dalam hae Allah ta'ala fala tahfa mongko ora samar alaihi ing ngatasi Allah apa khafiyatun perkara kang samar. Nggih, dadi Allah mengetahui perkara yang wujud maupun yang belum wujud, mengetahui yang gaib maupun yang nyata. Makanya tidak ada sesuatu yang samar bagi Allah. Tidak ada yang samar bagi Allah. Ada istilah samar itu bagi orang yang tidak tahu. Nek kanggone wong sing wis gak samar, ya gak ono gaib niku. Gaib niku kanggone wong sing samar. Tapi nek kanggone wong sing wis gak samar ya gak ono gaib niku. Mergo roh kabeh. Makanya tidak ada sesuatu yang samar bagi Allah. Kenapa? Ya karena Allah melihat semuanya.
tahu dengan sejelas-jelasnya. Wala yuqalu lan ora den ucapaken fi ilmihi ing dalem ilmune Allah taala apa kasbiyun ilmu kang den usahaaken wala badihiyun lan ora ilmu kang saknalika wujud secara tiba-tiba datangnya itu badihin. Wala nadhariyun lan ora ilmu nadhari wala dharuriyun lan ora ilmu dharuri. Ilmu Allah itu tidak boleh disebut ilmu kasbi. Ilmu kasbi itu apa? Ilmu yang didapat melalui belajar. Ilmunya Allah itu tidak boleh disebut ilmu kasbi. Lah kasbi itu apa? Ilmu yang didapat melalui belajar. Isoke ya kudu belajar. Ya kados kula jenengan iki duwe ilmune kasbi. Kita punya ilmu. Nah, ilmu itu adanya karena melalui proses belajar. Allah tidak. Ilmunya Allah itu tidak ada istilah ilmu kasbi. Belajar nang sapa Gusti Allah katene. Nggih. Jenengan pun nate pireng Gusti Allah sekolah ngoten. Gusti Allah ngaji mondok ndak ada. Wala badihiyun dan juga tidak boleh disebut sebagai ilmu badihi. Artinya ilmu badihi itu ilmu yang didapat secara spontan. Tiba-tiba datang. Ilmu paket, nek cara menungso niki ilmu laduni. Ilmu paketan, spontan langsung datang. Ya ditakoni langsung iso jawab, padahal karo moro iso jawab. Niku badihi. Datangnya secara tiba-tiba. Ilmu laduni niku kabeh ngonten. Ya gak tahu ngaji tapi nek ditakoni sok jawab. Rusak referensine. Rusak halamane. Tur ya iso napa iso nyampekno nek cara dibuktekno lho padha. Niku ilmu badihi, datangnya spontan. Wala nadhariyun juga tidak boleh disebut ilmu nadhari. Wala dharuriyun maupun ilmu daruri. Ilmu nadhari itu apa-apa yang untuk mengetahuinya membutuhkan pemeriksaan dan pendalilan. Contoh ilmu nadhari niku ngenten. Seperti contoh hukum niat sholat. Hukum niat sholat. Lah ini baru kita tahu bahwasanya niat dalam sholat itu wajib. Ini perlu diperiksa apa ada dalilnya, mana dalilnya. Kalau niat dalam sholat itu hukumnya wajib. Perlu ada pembuktian dengan melalui dalil. Itu ilmu nadhari. Kalau ilmu daruri, apa-apa yang pengetahuan tentangnya sudah diketahui secara pasti tanpa butuh pembuktian. Jenengan percados mboten nek geni niku panas. Apa perlu dibuktikan? Lak mbak mboten butuh. Jenengan ditakoni, "Cak, geni ku panas ta gak?" Panas. Temen apa panas? Sampeyan gelem buktekno ya emoh. Ya aku pokoke percaya nek geni ku panas. Aja ndemek wong ide ae wis kerasa slenget nggih. Tanpa dibuktikan kita sudah tahu itu daruri. Nggih. Nek nadhari kudu dibuktekno nadhari niku gak oleh gak dibuktekno. Itu bedanya ilmu nadhari dan daruri. Lah keempat ilmu ini tidak boleh dikatakan ilmu itu seperti itu bagi Allah. Ilmunya Allah itu tidak boleh dikatakan kasbiyun, badihiyun, nadhariyun maupun daruriyun. Kenapa? Li'anna dzalika karena setune mengkono-mengkono kang kasebut iku yastazimu amrih netepaken apa sedalik sabaqal jahli ing dingine sifat bodoh. Lah nek ilmune Gusti Allah niku
dikatakan ilmunya Allah itu kasbiyun, badihiyun, nadoriyun, doririyun. Nah ini pasti didahului oleh kebodohan. Lah mau ini berarti Gusti Allah itu gak ngerti, berarti Gusti Allah mau ini bodoh. Ilmu kita itu kan kasbiyun, kita dapatkan dari belajar. Tadinya kan kita tidak tahu, karena belajar sehingga kita tahu. Makanya keempat ilmu ini mustahil bagi Allah. Kalau empat ilmu ini ditetapkan bagi Allah, ya artinya Allah didahului oleh kebodohan atau ketidaktahuan. Padahal wallahu ta'ala utawi Gusti Allah ta'ala iku munazzahun, bersih anhu saking sifat bodoh. Padahal Allah itu bersih dari kebodohan. Pun sakniki dalile. Niki nek nerangno niki nek gak entek bingung tambahan nggih. Nek gak dientekno pisan, gak ditutupno pisan. Wa dalilu utawi dalile ala thubutil ilmi ing ngatasi tetepe sifat ilmu lahu marang Allah Ta'ala iku wujudul alami, wujude alam. Sekarang bukti dalil rasione sifat wajibe Allah al ilmu. Apa buktinya kalau Allah itu punya sifat ilmu? Yakni apa? Wujudul alam, keberadaan alam raya dan susunannya. Watarkibuhu utawi nyusun dalil iku antaku layen to ngucap sira idalam yakun tatkalane ora ana sapa Allah iku aliman pirsa laka namung yekti ana sapa Allah iku jahilan bodoh. Tadi cara mengemukakan dalil napa yang sehubungan dengan sifat ilmu ini, apabila Allah itu tidak mengetahui berarti Allah itu bodoh. Walau kana lanamun ono sapa Allah iku jahilan bodoh lan tafat mongko yekti ora tetep anhu saking Allah apal kudratu sifat kudrat wal iradatu lan sifat iradah. Apabila Allah bodoh, artinya tidak mengetahui segala hal, maka dia tidak memiliki sifat kudrat dan sifat iradat. Nek umpamane Allah niku bodoh, dipastikan Allah tidak punya sifat kudrat artinya kuasa dan tidak mempunyai sifat iradat yang artinya berkehendak. Walawin tafaya lan lamun ora tetep apa se kudrat wal irada anhu saking Allah lam yujad mongkora wujud apa syai'un suwiji-wiji minal alami kang tetep saking alam. Apabila Allah tidak memiliki sifat kudrat dan iradat, tentu alam raya ini tidak ada. Ya pasti tidak ada. Nek umpamane Allah tidak mempunyai sifat kudrat dan iradah. Padahal lakin adamu wujudi syai'in, tetapi ini orang anane wujude swiji-wiji minal alami kang tetep saking alam iku batilun batal. Napa kok diarani batal li anau krana setune wujude alam iku khilaful hissi, nulayani perasaan wal iyani lan kenyataan. Fabatala mongko batal apa mabarang ada kang nekani apa sema ilaihi marang batal. Dan ketiadaan alam raya ini tidak dapat dibenarkan akal karena bertentangan dengan kenyataan. Nek Gusti Allah gak duweni sifat kudrat karo iradat, mesti alam raya saisine niki gak bakal ono. Lah gak ono alam raya niki gak mungkin, tidak bisa dibenarkan oleh akal. Wong nyoto-nyoto ono. Berdasarkan apa? Bertentangan dengan kenyataan. Dengan demikian segala sesuatu yang menyebabkan kebatilan
yaitu ketiadaan sifat al-qudrah dan iradat itu tidak benar. Nggih. Pun wa huwa utawi ma'adda iku intifa'uhuma ora tetepe kudrat lan irada anhu saking Allah, wa sabata lan tetep apa se kudrat lan irada lahu keduwe Allah batal. Nah Gusti Allah niku gak duweni sifat kudrat karo iradat, karena jelas-jelas alam raya ini sudah ada. Itu menunjukkan bahwasanya Allah mempunyai sifat kudrat dan iradah. Li anal murida krana satune wong kang ngarepaken al qadira kang kuwasa iku labudha ora kena ora iku ayakuna yen ta ana sapa se qadir iku aliman pirsa. Wa idza sabata lan tatkalane tetep lahu marang Allah taala opal ilmu sifat ilmu istahala mongko mohal alai ngatasi Allah apa al jahlu bodoh alladzi huwa kang utawi al jahlu iku diddul ilmi lelawanane sifat ilmu. Sebab Allah itu telah dipastikan memiliki kedua sifat tersebut, yakni sifat kudrat dan iradah. Ini sudah menjadi ketetapan dan menjadi kepastian. Dan zat yang maha berkehendak dan yang maha berkuasa itu harus atau pasti mengetahui. Allah itu pasti mengetahui bahwasanya dirinya itu punya sifat kudrat dan iradah. Apabila Allah telah pasti memiliki sifat al-ilmu, maka mustahil dia memiliki sifat al-jahlu. Nek Allah niku wis jelas-jelas duweni sifat al-ilmu, berarti mohal nek Gusti Allah niku duweni sifat al-jahlu. Jahlu niku maknane bodoh. Alladzi huwa diddul ilmi, yang menjadi lawan daripada sifat ilmu. Dadi lawane sifat ilmu niku yakni napa? Al-jahlu, bodoh. Wujud lawane adam, qidam lawane hudus, baqo lawane fana, mukhalafatu lil hawaditsi lawane mumatsalatu lil hawaditsi, qiyamuhu binafsihi lawane ikhtiyaju li ghairihi, wahdaniyah lawane ta'addud, kudrat lawane ajzun, irada lawane karoha, al ilmu lawane al jahlu. Jika ana wong pujian sifat wajib Allah niku sak mohale gak ana, isok bingung gambaran. Ya, samboten-botene jenengan kudu semerap, kudu apal. Bahan mekaten kan saged ngaturaken mugi-mugi wonten guna manfaat maslahah fid dini wa dunya wal akhirah. Amin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-habibil mahbub syafil ilali wa mufarrijil kurub wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma razukna fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatil mukarramin birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma aftah qulubana bifutuhil arifin wa nawwir qulubana bihidayatil yaqin. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilman nafi'a. Allahumma inna nas'aluka 'ilman nafi'a wa 'amalan mutaqabbala wa rizqan wasi'a katsiran halalan thayyiba bila ta'bin wala masyaqqatin wala dhairin wala nasab
ولا كد برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم حينا بحياة العلماء وأمتنا بموت الشهداء واحشرنا يوم القيامة في زمرة الأولياء وأدخلنا الجنة مع الأنبياء اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما لا تدع فينا معنا شقيا ولا محروما ولا مطرودا اللهم اختم لنا بالإيمان واختم لنا بالإسلام واختم لنا بالخير واختم لنا بحسن الخاتمة على قول لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت اغفر لي وتب علي سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت اغفر لي وتب علي سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت اغفر لي وتب علي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته اللهم صل على سيدنا محمد